Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimana kabarnya, semoga sehat selalu dan dimurahkan rezekinya, amin ya robbal alamin. Jadi pada malam hari ini kita berada di sebuah rumah kosong yang di tengah-tengah kebun karet dan jauh dari pemukiman teman-teman. Karena saya tertarik banget di lokasi ini karena beberapa YouTuber pernah mendatangi di lokasi ini, dan menurut cerita warga ya, di rumah ini horornya itu sangat kental dan mistisnya itu masih ada di rumah ini teman-teman. Nah, begitulah kira-kira. Aku sebelum menceritakan, aku mau ngajak kalian yang belum ngopi, ayolah kita ngopi dulu ya. Oke, aku mau ceritakan yang secara singkat ya. Jadi beberapa bulan yang lalu di rumah ini yang heboh banget ya, karena ditemukan seorang nenek-nenek lansia, umurnya sudah cukup tua, dan seorang beliau ini hidup sendirian di sini, dan suaminya sudah almarhum, sudah lama banget teman-teman. Ya, seorang nenek-nenek itu hidup sendirian. Sebelumnya dia seperti bertani gitu ya, menanam ya cabai kayak sayuran gitu. Itu sempat disaranin sama warga sini teman-teman, dan kades ini ya, itu sudah dibikinin rumah di desa sana supaya aman gitu ya. Karena warga itu khawatir kalau seorang nenek-nenek hidup sendirian di sini,
itu kalau ada apa-apa tidak ada yang tahu gitu teman-teman. Nah kebetulan itu setelah nggak tahu setelah berapa bulan gitu ya, itu si beliau itu sudah meninggal di lokasi ini. Sekitar 1 bulan itu baru ditemukan seorang lewat di sini ya. Itu dia tercium aroma yang sangat mencurigakan. Terus dia naik, ternyata seorang nenek-nenek yang lansia yang umurnya sudah tua itu meninggal di rumah ini dan kondisinya sudah membusuk dan aromanya itu sangat tajam. Ya kemungkinan itu sudah busuk gitu, sudah tidak tahu rupanya gitu teman-teman. Dan saya pada malam hari ini tertarik banget di lokasi ini karena kemarin saya sempat DM beberapa YouTuber pernah mendatangi di sini ya. Langsung pada malam hari ini kita langsung mencoba berinteraksi dan kita rasakan horornya yang sangat kental di pondok sini teman-teman. Karena ada seorang warga pernah bercerita di lokasi ini, di pondok ini, di rumah ini teman-teman. Itu si beliau almarhum itu seperti seolah-olah itu masih hidup di sini, masih beraktivitas di rumahnya sini teman-teman. Ya seperti kayak ada orang beraktivitas dalam rumah, seperti kayak ada pencahayaan seperti kayak lampu itu ya, lampu beli itu. Dan ketika didatangi itu tidak ada siapa-siapa, seperti kayak transparan muncrat. Wah jangan. Oke, ini ciri-ciri kalau sudah muncrat saya capek ngomongnya teman-teman. Jadi malam hari ini kita akan santai-santai dulu dan ya seperti biasa ya, kita akan beraktivitas kembali. Oke teman-teman, jadi malam hari kita makan dulu dan cuaca gerimis sedikit gitu teman-teman. Dan ini sangat cocok banget kita makan cemilan ya. Pokoknya belum makan, ada kita makan.
memang ada orang. Tadi barusan pas kita makan ya, kayak ada suara mau naik. Karena yang saya takutkan teman-teman, beberapa hari yang lalu di desa ini dapat informasi dari warga sekitar sini teman-teman, itu ada buronan yang larinya ke sini. Itu sekitar 1 minggu, katanya masih buronan di wilayah sekitar sini teman-teman. Itu yang saya takutkan ya. Barusan di bawah kayak ada suara berjalan. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah.
Tadi saya pas ngambil video ke sana ke sini teman-teman, pas kita mau shot ke pondok sana, ke rumah sana, itu saya terdengar suara kayak ada beraktivitas, seperti kayak berjalan gitu, sambil kayak bersuara batuk, ya kayak suara mirip kayak nenek-nenek perempuan yang dicampuri sedikit serak gitu teman-teman. Jadi seolah-olah seperti kayak ada orang di atas sana. Dan seolah-olah seperti kayak beraktivitas almarhum, kayak masih ada di sana. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ini
sangat jelas banget. Ini pas terekam di menit ini, teman-teman. Jelas banget suara ada di atas. Oke teman-teman, jadi malam hari ini kita pakai CCTV dan kondisi pada malam hari ini gelap gulita dan di pondok sana itu enggak ada cahaya sama sekali. Dan saya berada di bawah dan menggunakan CCTV karena di atas sana saya merasa terganggu banget teman-teman. Dan ini horor banget, luar biasa kondisi dicampur gerimis. Dan saya merasa terganggu di sana, seperti kayak ada beraktivitas di sana teman-teman. Dan dari tadi saya ada di sini, ya, saya ada di sini, dan kondisi sangat gelap gulita di sini, tidak ada cahaya sama sekali teman-teman. Dan aku mau pantau CCTV mengelilingi pondok ini karena banyak suara-suara beraktivitas, entah itu di bawah entah itu di atas teman-teman. Ini sangat luar biasa. Dan ini gelap gulita teman-teman. Oke, tidak menemukan sesuatu. Ini gelap gulita teman-teman. Saya membur batang parah. Nak.
Saya terlihat dari CCTV dari sana teman-teman. Kayak di sini